Ada tuturan satua I Sugih tekén I Tiwas. I Sugih ia sugih pesan nanging demit. Tur ia iri ati. Jail tekén anak lacur, liu anaké tusing demen tekén I Sugih. Nanging ada anaké adané I Tiwas. Buka adané tiwas pesan nanging melah solahné. Tusing taén jail, sai-sai I Tiwas ngalih saang ka alasé. Duh, jailné dadi nak sugih. Ba ia raga ngelah mas. Ngudiang meli? Jadiang payasan gén ya, pan jegég Iluh. Bisa gén, mai. Lan. Ring rahina punika, I Sugih miwah somahnyané lunga ka umah pandé anggén ngaryanin masnyané dados perhiasan. Liu gati awaké ngelah mas né. Dong cang ngelah né. Nah, né. Oh, né, yo, nak né. Ih, kesiap. Yang kena bungkung, Pak. Woi, bisa apa sing? Santai gén, Gus. Cenik gaéné. Cek bongol, cek ketep bongné. Agak bisa saing mak gaé-gaé kéné, Gus. Bénjangné, I Sugih lan somahné mawali ngambil paras punika ring umah pandé. Niki to, Pak, bebagat. Né, Gus, bepragat. Tapi, men sisané né kar kudiang? Juangin, Pak, anggap yuk, Pak. Ayo, juangin. Nah, suksma, Pak, nah. Nggih, suksma, mawali, Gus. Nggih, nggih. Bénjangné ring umah I Tiwas. Ning, mai, Zat. Saang né kalah ya, no. Mai, mai. Né, ayo, saang né berangkat ya. Yang kalah semalam né arisan. Hah, ada, ada. Né, né. I Tiwas lunga ka alasé ngrereh saang. Dija ngalih saang, Dék, nah? Yé, Tiwas, ngalih saang mangan yuk. Buat musim hujan aja main saang. Ditu, rasané ada saang ané luung, Dék. Ayo. Aget nanya luung. Nih, né mara ngalih saang. Né mara cocok anggo masak. Lamun kéto, nang malenan ya. Patut, adéng-adéng. Suksma nih, Mas. Ya, adéng-adéng. Wih. Inget kabaré? Cek-cek niki. Wéh, mbok sancai ngelah mas ini, yo. Main lah. Foto, ayo, San. Ih, biasa demi. Eh, jangan mas ini. Eh, ijo nah. Ih, hilang mas raga. Alih nama lu? Oh, nah, nah. Lu genit, San. Jatuh lo. Tolong, apa keren nih? Batu lo, Ken. Méh, jegég-jegég baksan kutuné. Yang masih senangan. Eh, tuh Tiwas. Tuh Tiwas gé orang alih kutu. Ai, ini mau jani. Tiwas ngas main. Tapi, Mbak. Kar pijet tuh. Cakar boleh, memang mémé saang. Cing idang pas yang lain kutu. Alih aja sep kutuné. Jani, Mbok. Alah, bin takon. Oh, nah, nah, Mbok, udah, udah. Ya. Nang sanci gitu. Tangkat kedas nah, kudu mbok cangé. Kudu begini, gede sajan. Ini dija? Ya, ini. Oh, niki. Oh, niki mau kudu mbok, pas sajan tiang makan. Nah, coba nih, dah. Dados? Oh, pang wareg lah sanci. Betulan niki kuduné, Mbok. Oh, seken, Ci. Seken ya, sampun niki, Mbok. Nah, tadi, Mbok, magedi. Mbok. Eh, Tiwas. Bebas. Anggapnya lupa. Suksma nih, Mbok. Nggih. Rauh I Tiwas ka umahné, bakta baas anggén nyakan. Mé. Yang mambas nih. Yang gini nah. Yang mambas nih. Loh, suat kau main sini, eh. Yang marah yang gitu. Oh, nah, yang begitu. Duh, kok begini aja nah. Nguluk-nguluk sana tuh. Tadi nu kas, kas, kes, kes gitu loh. Lu masa ada misi kutu lagi? Tuh becai kutu lampu pojok. Arah, pasti cinyak aja, Cang. Nah, men gitu, mai alih I Tiwas. Mai, mai, jani, mai. Mai, nak, ya. I Sugih sampun brangti tur lunga sareng somahnyané. jagi nglemekin I Tiwas. Eh, Tiwas, pesu ci. Pesu naé cai, Tiwas. Cok. Ih, nyén ngawakin tiang to dah? Kenapi ngalih tiang, Mbok? Uliang baas cangé. Ampura nggih, Mbok. Tiang tan ngelah ngalih Mboké. Nanging baasné bejakan tiang ajak ngalih tiangé. Adi banisan ci kéto, ah, depang ké bo, nak mula dasarné lacur to. I Tiwas sebet malantaran baos ibuné punika. Nah, engkén, Ning? I Sugih tuni mai, Mé. Terus engkén, Ning? Ia mara nagih baas ané baang ajak ia. Men, cening sing uliang? Kan bejakan tuni, Mé. Oh, nah. Ampura tiang, Mé. Sabar, Ning. Selegang magaé. Ning. Wénten napi, Mé? Sangé buin telah. Nah, jani ba uliang tiang sang. Mangda ada sang ané. Né ada né luung. Uliang cukup asané. Ih, kebo sajan guminé. Tiwas, mai dulu. Napi buin, Mbok? Oh, sampan ke rumah cangé. Jani. Alah. Nah, jani betul nyampat. Mbok, tiang bes buat nyampat né. Bekedas makonyang. Bedadi mulih. Hah? Éh, Robert. Nggih, Mbok. Suksma nggih. Mé, tiang ba mulih ngalih sang. Ini kencang tiang nah. Nih, sakit san takaé. Né, mara baang ajak I Sugih. Kudiang mana nih? Lap-lapin, Bos, buat minum. Oh, suksma nih. Nih, pang énggal seger, pang aga ajak tiang jumah. Nah. Nah, sira ba malu, tiang kal ngalih angin nah. Nah. Dugas ngalih angin, I Tiwas ningeh anak sané ngidih tulung. Aduh, sakit san Mimi Ratu Betara. Mih, adi cara ada anak ané ngidih tulung, nah? Aduh, Mimi Ratu. Engkén batis dadong tuna? Maserot tiang, Ming. Batis tiang sakit saja niki, Ming. Aduh. Ayo dong ke kebun malu, tiang ngobatin. Nggih, anu, ngobatin, Ming. Aduh, dasar potong ini. Iya dong. Aduh, aduh, aduh. Mih, jegég sajan cening nggih. Lan luung solahné. Nggih dong. Tiang ba aja jalanin tiangé. Pang lakar luung pajalanin idupé. Becik ni kening. Dadong demen san nepuk nak cara kéné. Jaman jani ija nepuk nak cara kéné buin, Ning, Ning. Niki wénten kotak emas. Anggo cening lan mémé di jumah. Kenapi dong? Dan tiang ikhlas. Tiang ajak mémén tiangé ten perlu emas. Terima diolas nggih, terima. Pang bahagia idup cening lan mémé. Nah, suksma nggih, pasti mémén tiang demen. Sampun sanja niki, Ning. Cening budal nggih. Nggih dong. Tiang mamargi nggih. Nggih. Dadong alon-alon. Nggih, cening nggih. Sang Hyang Widhi Wasa, tiang mangkin niki. Nggih, Tiwas. Apa gén to? Kotak misi emas. Bang, sama. Awak, bang, mémén tiang gimana? Eh, kayaknya. Awak, ampura nih, Mak, nah. Coba bang nani ke alasé, ditu tiang nepuk dadong, memangné. Wi, mai pesu. Itu. Mai ngalih emas. Ah, ngalih emas ija, mai naé. Bang, aduh. Eh, nah, mai lan, lan. Eh, to ba ya dadong né, sing? Ah. Eh, dong. Eh, aduh, ih, sing jadi bagus niki nggih, aduh. Bang, kotak itu sih. Ngalih, Sop. Nggih, tunang masepan kénten. Tunang nggih makesiab niki do juang gén. Makesiab kana ulian bek emasé? Béh, Bos, nih, zaman jani ten perlu kekayaan. Yang penting lah salah baik nih, becik nika. Buka gén nika. Adi kéné boné, Di. Mulai lo. Ih, adi ulung lo. Mai, mana? Ija dong tuh. Asané dong jelema né. Mai, mai, kali, kali. Nih, mungkin batisnya tuh, Mbak. Ini tiang ngebatin nih. Ampura nih, Pak. Ampura, men tiang kasar. Wah, kenapa nih, Pak?